سلام، مرحبا بكم في قناتكم حياة الأم. نتمنى تكونوا غاية والعائلة تاعكم كاع بخير عليها. قبل ما نبديو هذا الفيديو تاع اليوم نقول لكم رمضان مبارك والصيام مقبول ان شاء الله. اليوم غادي نقدم لكم 3 وصفات. الوصفه الاولى اللي هي الحريره، ولا حريره تعرفوها باللي يلزم تكون في الطابله الرمضانيه تاعنا. الوصفه الزوجه بوراك بالكفته والفرماج، دوك تشوفوا باللي وصفه تجي شابه بزاف، يجي البوراك تاعنا كيما اللي ناكلوه في العراس. والوصفه الثالثه اللي هي سلطه بالروز والثوم، سهله وتجي شابه بزاف. هادو هما الوصفات تاع اليوم، نخليكم مع الفيديو. نبداو على بركة الله. Allez, bismillah. Donc je vais commencer par faire la harira. Donc on commence par ça. Et vous allez voir, c'est une recette très simple à faire, mais vraiment, contrairement à ce qu'on pourrait croire, c'est vraiment très facile. Et vous allez voir qu'il faut très peu d'ingrédients. Donc tous les ingrédients sont là, vraiment c'est pas beaucoup. Donc là j'ai de la viande, donc j'ai pris de la viande d'agneau. Donc c'était un gros morceau que j'ai coupé en tout petits morceaux. Donc il y a quoi, peut-être 300 grammes là environ. هكا بديو باللحم. اللحم تاعنا خصنا نقصوه، باكش حريره اللي بلا لحم بديو نقصوه بمرصويات صغار كيما هكا. Ensuite, on va avoir besoin de carottes. Donc là, j'ai environ 3 carottes. J'avais pas des carottes fraîches كانوا هادو في الكونجيلاتور. كيما بغيتو تسميوها، خيزو، كروطه، زروديه، اي اسم بغيتوه، المهم زروديه حنا نقولوا لها. شحال نديرو هكا؟ 3 carottes. ثلاث حبات نقسموهم هكا صغار. Après غادي نميكسيهم donc c'est pas grave. ما نقسموهمش، ميكسيوهم. هاي. Voilà, ensuite on va avoir besoin d'un gros oignon. البصله تحيا من هذه البلاصه، تحيا البصله تاع الهصا. Ah oui. وي. 2 gousses d'ail. زوج حبات ثوم. Voilà, ensuite de la coriandre. Donc là j'ai l'équivalent d'un demi-bouquet de coriandre. Donc ça c'est la base, on ne peut vraiment pas l'enlever de la recette, c'est obligatoire. هذا قزبر ولا معدنوس؟ قزبر. قزبر ولا حشيش تاع الشوربه هذه هي. Oui c'est ça. قزبر ولا حشيش تاع الشوربه. هو. Voilà, donc هذا obligé. هذا سا ديبون، الا تبغيو بزاف كاين اللي يبغي بزاف، كاين اللي ما يبغيش بزاف. بصح يدير un très bon goût. تقدري غير رشه خفيفه، ولا اللي يبغي كثر على حسب. Voilà. Ensuite, on aura besoin de céleri, donc une branche de céleri. Alors moi, comme c'est quelque chose que j'achète très peu, donc j'en ai toujours au congélateur. هذا كرافس. هذا كرافس. كرافس. حبه كيما هكا. Voilà. Et ensuite, on va avoir besoin de tomates. Donc soit 2 tomates fraîches que vous allez couper en 2, soit de la tomate pelée concassée comme ça déjà prête. تحتاجوا الطوماطيش، سواء زوج حبات ترابيوها، سواء تشيلو كيما هكا الا كاين البولي كيما هكا تشيلو. Ensuite, de la tomate concentrée. طوماطيش مصبره ولا طوماطي كونسونطري. Voilà. Ensuite, pour les épices, on va avoir besoin. Donc là, j'ai tout. Alors, je vais les dire au fur et à mesure. Alors, le sel. عندنا هنايا لي زيبيس، عندنا الملح. Le poivre noir. فلفله كحله. Paprika. فلفل الاحمر. Le carvi. القرفه. Non, كروية. كرويه. Ensuite, le gingembre. سكنجبير. Et راس الحانوت. Non. Attends. Oui, c'est ça, راس الحانوت. راس الحانوت. Voilà. Et c'est tout ce qu'on aura besoin. والماء. Ah oui, le main. شتي نسيتيه. On aura besoin de 2 litres à 2 litres 5 d'eau. نحتاجو 2 لترات حتى 2 لترات ونص تاع الماء. Voilà, et on obtiendra environ 7 à 8 bols de soupe. هكا غادي تخدم لنا 7 ولا 8 تاع الغرفيات تاع الحريره. Voilà. Allez, bismillah, on y va. على بركه الله. خليك دير الزيت, tu mets l'huile et moi je vais couper les oignons. الزيت قلناه؟ non. ما قلناش الزيت، عاود نسيت لي الزيت. شحال ندير زيت؟ كوبها كاع؟ دير à peu près 3 cuillères à soupe, 3-4. في البلاد راه الزيت راه قليله والديكم، ديروا غير هكا، غير قطره خفيفه، غير قطره، هاك سي بون. Non, mais à peu près 3-4 cuillères à soupe environ. كيش غادي نعرفهم انا تدخل ولا؟ Vas-y, قول ندير لك حبه. هي صح، هي قلعي. C'est bon. C'est bon. Voilà, donc on fait chauffer l'huile. On va ajouter les oignons. Donc les oignons, comme vous avez pu le voir, je les ai coupés juste en 8 morceaux, 8 gros morceaux. Après, ça sert à rien de les hacher maintenant parce qu'à la fin, on va passer au mixeur notre soupe. Donc vous embêtez pas à hacher tout ça maintenant. Pareil pour la gousse d'ail, je vais juste la couper en 2, ça ira parfaitement. Voilà.
بالنسبه للبصله والثوم تاعنا ما كنقصوها طرف طرف ولا نقصوه غير كيما هكا، ومن بعد خاطر غادي نميكسيوهم، نقصو غير هكا باش يطلقوا البنه، ومن بعد نعاود كاع نميكسيوهم مع بعض. Et pareil pour les carottes, ça sert à rien de s'embêter à les couper en tout petits morceaux. كيفها كي الخيزو كي الزروديه نخليوها كيما راها، من بعد ان شاء الله نميكسيو كل شيء. Voilà, voilà, voilà. نخليو الزيت تاعنا يحمر. Ouais. Donc là c'est bon. ومن بعد انا ما كش كتدير Comment كاين كل واحد كشي يبغي. Ouais. هذه بالك كاع الناس يديروها، بصح حنا نعطيو لهم الافكار. انا ما كتدير قازر تاع لارمي دير قازر تاع لارمي تاع الحريره، ها ما كتقبيش عليا. Pour plusieurs jours, mais واه d'accord. دير قازر تاع لارمي ودير ديرهم في مش عارف انا في دي بو ولا حاجه، ودير 27 حبه يجيو لها حتى ليله القدر. Non, mais c'est une bonne... Ouais, alors il disait que sa maman, elle procédait... comment elle procédait? Elle faisait en fait un gros faitout, mais vraiment gros. قولي لهم بلي قازر تاع لارمي. Donc elle utilisait une grosse cocotte, ensuite elle divisait la quantité à la fin dans des petits pots qu'elle mettait au congélateur, c'est ça, des pots au congélateur, et du coup ça lui faisait tout le mois du ramadan. لا غير تزعقها faut pas exagérer عاوتاني دوك ما تزعف. Attends, ça lui faisait لا combien de temps? دير 3-4 jours. Ah c'est tout? bah oui ça dépend شحال بغيتي ديري. T'as goûté ça lui sur قادر لا زعقنا ما تعرفيش زعقه ولا. Bon, en tout cas, voilà, elle en faisait une grosse quantité qu'elle mettait au congélateur, mais elle les divisait d'abord avant dans des petits pots. Et tous les jours, elle sortait sa petite boîte. Et voilà, en fait, comme ça permet de gagner du temps. نفكروا الناس باللي رمضان ربي سبحانه دايروا للعباده ماشي للماكله، ماشي نفوتوا كاع وقتنا في الكوزينه وننساو ربي سبحانه. راه الماكله صح، ربي سبحانه عطانا الماكله خصنا نبروفيتيو وناكلوا، ونتفكروا الناس اللي ما عندهمش، نفكروا نعرضوا الناس ندي هاك قلبي عليا نتفكروا الناس ونذوقوهم وكل شيء، وماشي غير ماشي مديور الماكله. وحاجه واحده اخرى ثاني الغاسبياج، الاسراف ربي سبحانه ما يبغيش المبذرين. Voilà, non, moi je veux vraiment pas gaspiller. On fait vraiment que les quantités qu'on va manger. C'est vrai qu'en général, pendant le mois du Ramadan, on a tendance à cuisiner un petit peu plus. Voilà, on a des envies particulières durant la journée. Alors on se dit, on va tout manger, on prépare plein de choses. Et au final, arrivé à l'heure du ftour, on mange quasiment rien. Une fois qu'on a mangé la soupe, bah franchement, bizarrement, on n'a plus faim. Donc voilà, c'est vraiment le petit message qu'on souhaiterait vous faire passer aujourd'hui. Faites vraiment des petites quantités selon ce que vous allez manger. Ça sert à rien de faire en gros, puisqu'à la fin, malheureusement, il y a beaucoup de familles qui finissent par jeter la nourriture à la poubelle. Et c'est vraiment pas le but. Bon, alors là, on a fait revenir les oignons. On va rajouter notre quantité de viande. نحطوا الحمض تاعنا مع البصله يدعوا شويه حماض. Voilà. Ensuite, on va rajouter la carotte. نزيدوا الزوديه تاعنا. Ensuite, on va rajouter notre tomate. Donc, on a dit soit 2 grosses tomates fraîches, soit un pot de 400 grammes de tomates pelées concassées. عاودوا نفرغوا الطوماطيش تاعنا، نفكركم بلي الطوماطيش قلنا 2 حبات رابي ولا ان بو كيما هكا. البو شحال فيه 400 grammes. 400 غرام. Donc, en arabe, ça donne quoi? 400 غرام. خطره على خطره. On va ajouter la tomate concentrée. Donc, je vais mettre une cuillère à soupe. Hein. لا طوماط كونسونطري، لا طوماطيش مصبره، نديروا مغرف كبيره. Alors, les épices, on va mettre le sel déjà. On va mettre sel et poivre. Donc le sel, voilà, moi je mets à l'œil. Hein. نحطوا الملح تاعنا على حسب المذاق تاعنا، كاين اللي يبغي الملح بزاف كاين اللي يبغي شويه. Le poivre, je vais mettre vraiment un tout petit peu. Voilà, l'équivalent, je dirais une petite pointe de poivre. Vraiment. ثاني كاين اللي يبغي بزاف، كاين كل واحد كل جهه وكشي يبغي، كاين اللي يبغي بزاف على حسب المذاق، كاين الفلفل الكحله على حسابكم. تبغي بزاف on met pas trop. واه. Ensuite le paprika. قلنا الفلفله كحله، عاود الفلفله حمراء. Maintenant le paprika. الفلفل الاحمر. العكري. Donc l'équivalent, on va dire presque une cuillère à café, presque. مغرف تاع قهوه. Un petit peu. شويه. On va mettre le très important dans la harira, c'est vraiment la base, c'est ce qui va donner vraiment le bon goût de la soupe. Ensuite, je vais mettre ras el-hanout. راس الحانوت. Une demi-cuillère à café. Ensuite, on va mettre le gingembre.
On va dire سكن une جبير. demi-cuillère à café. كيف نص مغرف تاع قهوه تاع Voilà. سكنجبير. Et je pense qu'on est bon. On a mis ras el hanout, c'est bon. Tac, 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 c'est bon. On est bon. نخلطوا شويه Ouais, خلنا. نخلطوا شويه. شفت في التعليقات قالوا لك كي راجلك يكون يطيب معاك سا دون اونفي بالك رجالنا ثاني يجيو يطيبوا معاك. Ouais. بصح هاد الحيله هذه ايفيتيوها في رمضان. De quoi? هذه تاع تلقى الراجل هيجي يطيب معها في Et رمضان. pourquoi? في الجزائر البراس والدخان ما يكونش كاين في رمضان. لي نار يكونوا مليار تقول له غير دير هذه ولا دير هذه يعشي ضربها بكيكوطه وخارج برا خطيونا. لا بصح انت صافي ما عندكش هذا البروبليم. ما عنديش بروبليم الحمد لله ما نكمي ما نشرب براس الحمد توجد لنا لله. دي شوز في رمضان. ان شاء الله ان دي شاء بان الله شوز. ان شاء الله. Tu nous préparer quoi? مهم انا نقول لهم يجيو يعاونوا نساهم بصح الا صارت كاتاستروف شفناها في الجورنال ما يقولوش اودي لا خاطر هي فرصه عليا ولا شفنا في الفيديو الفلاني ولا انا خاطيني. Non, en plus c'est un plaisir de cuisiner ensemble, Bien sûr, donc ça bien devrait normalement arriver, même si c'est pas tout le temps, de temps en temps c'est agréable. Après pas forcément préparer tout un repas ensemble, des fois ça peut être juste poser la table ensemble, ça peut être débarrasser ensemble, préparer une petite salade, tu vois. صح. C'est vraiment quelque chose de... voilà. انا قلت لك من بكري كيما هكا مع ما سيرتو اختي كي نجي نخرب الحاجه الاولى اختي تلغالي لو كان ما تلغاليش اختي نجي طيب معاها ما طيبش. تسمع هذا كل شيء غراس اختي راها عارفه روحها بارك الله فيك ويرحم والديك. Bon, alors, ensuite, المهم on قلنا va... نديرو الروز تاعنا شحال نديرو ما 2 لتر شحال non, alors, on dit peut-être 1,5 litre là, environ. لتر ونص تاع الماء. Mais bon, après, je pense qu'ils vont le cuire à leur façon, le riz. وكل واحد كل واحد وكيش يدير وكل روز خاطر كاين الروز الطويل الروز الصغير الروز اللي يتعجن ما يتعجنش الروز فيه بزاف خليني نكمل والله رانا فاطرين وكتنرفيني تخيلي في رمضان. صح المهم تفضل الله يزيد قلنا الروز فيه بزاف لي فيه اللي رقيق فيه اللي القصير كل واحد وكاين طويل وكاين القصير كاين اللي يتعجن كاين اللي ما يتعجنش. pour la salade tu conseilles lequel toi? انا جو بونس هذاك طويل. Tu préfères طويل? جو بريفير طويل وي الطويل. moi aussi je préfère طويل. واه وكل واحد لا فاصون اللي يبغي يديرها هي من بين لي فاصون اللي مليحه خاطر كل واحد كيش يدير كاين اللي يفوره ومن بعد عاد باش يصفيه. هي انا جو بونس لو ميو هي تصفيه ومن بعد عاد باش تفوريه. Oui, c'est mieux. Ah, moi aussi je préfère. واه تصفيه في الاول تغسليه مش عارف 5 خطرات ولا 6 واه 5 خطرات ولا 6 هو خاطر يطول باش يصفى ومن بعد ديريه من بعد تفوريه وكل واحد كيش يدير. Alors maintenant on va rajouter le céleri. En plus الريحه شابه راهي يطلقها. Pourtant il est congelé celui-là. مانيش على السلغي راني على Mais même le céleri, il est congelé, ça fait plusieurs semaines que je l'ai au congélateur. Et franchement, ils sont bons. انا كنت نهضر على اللحم مع الطوماطيش كونسونطري ريحتها شابه صح. هذاك شنو ندير له دروك Tu le mets comme ça, parce كاع que on l'enlève. كاع هاد الجدره هكا نحطها. Oui. اي صح. Après, نردمها. de toute façon, j'ai éteint la plaque. Vas-y. Et après, de toute façon, on va l'enlever. C'est juste pour nous donner le goût. Tu peux mettre les deux. Hein. في زوج Ouais. نردمها ولا خليها هكا. Comme tu veux. هي صح. Bon, ensuite, on va rajouter la coriandre. Donc, la coriandre. حبسي درنا المعدنوس كرافس On va rajouter la coriandre. دروك نزيدو المعدنوس اصبر. Voilà, je retire, je garde que les feuilles, je vais pas mettre les branches. القصبر نديرو خليو كيش يسموهم هذا Les branches, العيدان ولا جو. هذا المطارق العيدان ولا مانيش عارف هادو ما نديروهمش نديرو غير Voilà. Et voilà, maintenant on rajoute l'eau, je te laisse mélanger. واه نخلطو ونزيدو الماء تاعنا. Donc je vais mettre environ 2 litres à 2 litres 5. نديرو 2 لترات حتى ل 2.5 تاع الماء. Moi je vais mettre de l'eau froide directement du robinet, mais je sais qu'il y en a qui ont une préférence pour mettre de l'eau bouillante. الماء كيما تبغيو كاين اللي يبغي يدير الماء بارد وكاين اللي يبغي يدير الماء شويه سخون. 2 litres. كاين اللي يدير الحلبه ثاني. C'est vrai. الحلبه قال لك جد مفيده للصحه سورتو السكر وقيله ولا حيه هكا. Ah ouais, la c'est très bien. نديرو الحلبه صاي لا طاحت فيك 10 مره
Oui, je sais. كنا نكرهوا حياتنا كيطيح Ça فينا pour la harira, donc moi je vais sûrement mettre de la farine et un tout petit peu de vermicelle. Mais vraiment, vous pouvez mettre ce que vous voulez. Il y en a qui mettent de la langue d'oiseau, il y en a qui mettent du fric. Voilà, même pour la harira, il y en a qui mettent le fric. On peut mettre aussi le mermez. Je ne sais pas comment on dit le mermez par contre. ميغماز. Voilà, en fait, on peut mettre plein de choses. Attends, شو قلتي؟ في الحريره تاعنا نقدروا نزيدوا كاين واحد الصوالح اللي تقدروا تزيدوهم كيما تبغيو نتوما، سواء تزيدوا شويه شوربه اللي يبغيها ثقيله يزيد شويه فرينه بالماء، فرينه بالماء شويه يعقدها، واللي يبغيها خفيفه يديرها خفيفه، واللي يبغي يزيد لسان الطير مرمز تشيشه ما نعرف كل واحد شيء يبغي. هنا تبقى الفرينه تجي جيم بيان الفرينه كيما تاع العراس تبي تجي رطبه تجي ثقيله اونكتوز. وي صاي كل واحد وكيش يبغي. فوالا لا اوني هنا صبروا شنو نوريكم غير كيفاش جي مي 2 لتر 5 انفيرون. تبغى الحريره فريجيدار 2 jours 3 jours maximum 3 jours. Maximum 3 jours. Parce qu'il y a de la tomate concentrée. Voilà, ouais. donc là il demandait combien de temps on pouvait la conserver au frigo, la soupe une fois prête. Mais j'ai répondu 3 jours parce que voilà, de toute façon tout type de repas c'est 3 jours maximum, sinon après ils perdent tous leurs bienfaits, etc. Mais en plus il y a de la tomate concentrée, puis voilà, on sait que les plats avec de la tomate concentrée ça se conserve pas très longtemps. كاين اللي يدير في القازار ولا في البسينه ولا في الاخر، وكاين اللي يدير في كوكوت مينيوت. وي بيان سور. ولا في كليبسو. ولا كليبسو. بصح قول لي شحال الوقت تاع هكا تاع بسينه وشحال الوقت تاع كوكوت وشحال الوقت تاع كليبسو. Alors moi en bassine, moi je sais que la viande, en fait tout dépend de la viande. Là la viande d'agneau que j'ai, elle cuit très très vite. En marmite, ça me prend 25 minutes, en cocotte 15 minutes. Surtout que les morceaux moi ils sont très petits. Mais si on utilise حبسي سمحي دودان دودان اختار ندير لك دودان انت. قالت لك بالنسبه للبسينه سا ديبون اللحم اللي ديروه، الا ديروا اللحم تاع بقري غادي يطلب وقت اكثر، ولا درتو تاع غنمي وقصيتوه مرصويات صغار غادي يطلب وقت فتره شويه قصيره. بصح في كيش يقولها في المجمل عندك 25 دقيقه حتى 30 دقيقه حتى 30 دقيقه هذه البسينه. Et si on utilise la cocotte minute, il faut compter 15 minutes parce que les morceaux sont vraiment très petits. ولو كان نديروها في لا كوكوت نورمال عندك 15 دقيقه. Si j'ai la clipso, en 15 minutes ma viande est cuite parce qu'ils sont petits les morceaux. المهم الفايده والحصول كما يقولوا، انت ديري الحريره تاعك الا انحرقت غادي تشميها. Voilà. Voilà. Bon, on est bon. عطيهم لا سوليسيون لو كان تنحرق سما تقلعي اللحم زيدي لها الماء ولا غسلي كنت تنحرق كلشي في لابوبيل وعاوديها. لا تقلعي الحريره غسليها عاود ردي عمريها بالماء وكتفي لها لي زيبيس بالك ما يفيقلهاش. انا الحرقات صاي سي فيشي كلشي يتعاود. لا ما يحرقوهاش. Voilà, c'est bon. نجهد شويه باش الماء يطبخ. Voilà, donc là j'ai augmenté un petit peu le feu, je vais mettre à 8 pour que l'eau puisse bouillir rapidement. Ensuite, je vais baisser un petit peu et je poursuivrai la cuisson pendant 20 la préparation des bourek. دروك نقزوا البوراك. Voilà, donc ça غادي نحتاجو. Donc on va avoir besoin tout d'abord de viande hachée, donc ça va être la base de notre recette. كي نقولوا بوراك نقولوا viande hachée. Voilà, donc هاد البوراك غادي يشبه بزاف. Vraiment ça va être une trop belle recette. C'est vraiment comme les bourraks qu'on a l'habitude de manger dans les mariages. Voilà, la viande elle est pas sec, tu vois, elle est bien onctueuse. البوراك كاين بزاف طرق باش يديروهم، كاين اللي يديرهم فيوند هاشي الكفته، كاين اللي يديرهم بالطون، كاين اللي يديرهم دجاج كفته تاع الدجاج. الفرomage هي اللي مليحه واللي رائده واللي سائده واللي باينه واللي كاع الناس ديرها هي تاع الكفته والفرماج. Mais t'as pas remarqué souvent le bourrek تاع الكفته, il est souvent sec quand tu le manges. Oui. Le ham il est sec. Ouais. Mais en fait là aujourd'hui, j'ai vraiment vous partager une recette pour éviter justement que le bourrek soit sec. Donc il y aura 2 ingrédients indispensables qu'on peut vraiment pas enlever, ça va être les œufs et le fromage pour obtenir des bourreks onctueux et pas secs du tout. صح. قالت لكم زعما بغيت نوريكم لقطه باش البوراك تاعكم ما يجيش قاصح. قالت لك غادي نيتيليزيو الفرماج والبيض اوبليجي وتبعوا مع قالت لك اوبليجي تبعوا معاها تعرفوا اللقطه شنو هي. دونك تاع ديجا اسكي لي بون لي با بون بوراك تاعك. ما نقولش قدام الكاميرا، قدام الكاميرا نقول بلي مليح هي وصافي خلي الاخر.
قول la vérité après ils vont croire لا فيغيتي اسكو نقدر نقول ماشي لا فيغيتي اسكو انا غادي نقول بيان سور غادي نقول لا فيغيتي ها vas-y ils sont bons ou pas مليح يلا قلعي bon المهم tu peux commencer à me faire chauffer de l'huile moi ici j'ai mis 2 oignons voilà traduction s'il te plaît واه باش نديروا البوراك تاعنا خاصنا مقله حاجه باينه اللي ما عندهاش مقله تمشي عند الحسن اون فاس سوق فلاح شي مقله عندها بقالي ملاح هاي مقله tu mets un peu d'huile واه نحميوها là j'ai dit 2 oignons واه هنا عندنا زوج بصلات دوك نرابيوهم بهذا الرابوز اللي ما عندهاش هذا الرابوز سما غادي تبكي non elle va chez Guy de Marle je vous mettrai le nom de ma conseillère en barre de description alors en plus vous êtes nombreuses à me demander d'où vient mon mini hachoir donc j'ai celui-ci le Tornado et j'ai le petit aussi de chez Guy de Marle pour l'ail et franchement c'est une dinguerie la qualité elle est juste incroyable et on peut vraiment hacher tout ça peut être les herbes les oignons les carottes les poivrons les tomates on peut tout hacher واه بالنسبه لهذا حبسي pardon قريب تنوضيها بن عمي موتور تاع الماء ولا بالنسبه للبصله باش نرحيوها كاين هذه المرحات هذه تلقاوها في السيت انترنت غي دو مارل دوك تخلي لكم تحت الديسكريبسيون اللي صحاب البلاد اللي ما تقدرش تشريها الصيف ان شاء الله نتلاقاو غادي يجيب كاميو معمره نتلاقاو ونعطيهم الاحسن هو يبيعهم Voilà, donc on fait revenir les oignons. ديرها كاع Ouais, tout. اي كاع قال لي En fait, c'est aussi le secret en fait pour avoir des bourrecs bien tendres, bien onctueux et pas secs du tout. Il faut vraiment mettre une belle quantité d'oignons par rapport à la viande hachée. Donc moi ici, j'ai 400 grammes de viande hachée et j'ai quasiment l'équivalent en quantité en oignons. Donc je dois avoir peut-être 300 grammes d'oignons là. يعطيك زعما سر البوراك وسر اي ماكله سرها هي البصله البصله تطلق بزاف هذيك الحلاوه تاعها Voilà ce qu'on doit obtenir, donc des oignons bien caramélisés. Maintenant, on va pouvoir ajouter la viande hachée. البصله تاعنا راه وجدت دروك نزيدوا عليها الفيوند هاشي اللحم تاعنا المرحي زيدوا بالسياس ولا ضربه واحده؟ ضربه واحده. درتي لها الملح هنا؟ Non, après on va le rajouter. On va rajouter le sel et le poivre. واه الملح وفلفله كحله نديروهم مع بعض. Maintenant, je vais hacher juste quelques olives. Voilà, donc j'en ai vraiment une toute petite quantité. Je vais les hacher finement. Voilà ce qu'on doit obtenir. Alors ensuite, je te laisse mettre le sel et le poivre. C'est tout ce que je vais mettre au niveau épices. Sel et poivre pour garder toutes les saveurs. نزيدوا غير الملح والفلفله كحله. ما نزيدوش حاجه ما نديروش بزاف. Ils sont là-bas, à côté de toi. راهم منا. Donc moi là, j'ai mis du persil. Ouais, comme ça. Je vais hacher un peu de persil. Donc, je démarre le moteur. Hein. Vas-y. Maintenant, on va rajouter les œufs. نزيدوا البيض. هادو ديريهم ماشي فايدين؟ لا. صافي. Je te laisse mélanger. راني ميلونجي. سما في الأومليت بالبيض وصاي. Voilà, mélange bien. C'est pour ça que je te disais tout à l'heure, c'était vraiment l'ingrédient indispensable pour avoir justement avec le bourrec pas sec, tu vois. سما زعما هذه حيلة من الحيل تاع الطياب. Parce que souvent, tu sais que t'en as mis autant sur la plaque que dans la poêle? واش ندير لها ماشي موالف. Ah bon? نعاود نخلط السيمه بالبالا صافي ماشي معاودش نخلط والله. Donc là je vois, je vais vérifier s'il y a besoin de rajouter le troisième. وإذا نقدر نزيدو الثالثة الحبة الثالثة ولا لا. Comment? On va goûter déjà au niveau sel et poivre ce que ça donne. Vas-y. Celui-là. كي صايمة. On va mettre un peu de poivre, on rajoute un peu. زيدي فلفلة كحلة. Ouais. Et je vais rajouter le dernier œuf. نزيدو الحبة الثانية تاع البيض. Voilà. Moi à côté, toujours je lave au fur et à mesure pour pas avoir une cuisine complètement surchargée de vaisselle. Donc ça c'est trop bien de le faire au fur et à mesure. Vous allez voir qu'une fois avoir fini de cuisiner, vous n'allez vraiment rien avoir à faire à part vous passer un petit coup sur le plan de travail. Votre vaisselle sera toute lavée ou au lave-vaisselle. قلت لك من بين الحيل الذكية
انك اي حاجه تكملي بها تغسليها، خاطر كنت تخليها للتالي يبقى لك كاميون تاع مواعين تغسليهم. تغسل في البلاكار اي حاجه من بين الحيل، اي حاجه تكملي بها شليها غسليها، سواء تخدمي بها من بعد ولا دسيها. وثاني البلاصه اللي تخدمي فيها جبنا طوبسي تكون سالادي ونديروا فيها السوبه نتاعنا باش تشرب لنا هذاك الزيت وهذاك الماء. سواء نديرو هكا سواء on utilise une passoire. الصفايه، سواء نديروا هذا ولا الصفايه. Voilà, donc là faut vraiment voilà, tu mets tout. Il faut pas qu'il reste en fait du liquide. Faut pas que ça nous mouille la feuille de brique. واه باش ما تخسرناش الورقه تاع البريك. هاكا نشفوها. Voilà, on va la laisser reposer juste un petit peu. Ouais. Et ensuite, on va rajouter donc le persil haché ainsi que les olives hachées et le fromage. ونزيدوا عليها الفرomage والبرسيل. شنو هو البرسيل؟ قزبر معدنوس. معدنوس. والزيتون تاعنا. Voilà, et غادي نطفيها. Ouais, c'est bon, on a fini de ce côté-là. Et maintenant, on va pouvoir passer à la soupe. On va la mixer. Ouais. Voilà, donc on laisse ça ici pour tout à l'heure. دروك نكزو الحريره تاعنا. اوه لصقت. Alors, le mixeur. Ouais, tu peux enlever, voilà. Donc là, on va retirer le céleri parce que le céleri, on va pas le mixer parce que c'est super fort. نقلعوا المعدنوس. قزبر معدنوس. نو كرافس. نقلعوا الكرافس. هذا غير يطلق البنه تاعه نقلعوه خاطر هو قوي بزاف في البنه. Retirer la viande aussi. نقلوا اللحم ثاني. Alors là, je vous montre simplement les deux moyens de mixer votre soupe, donc soit au blender, soit au mixeur plongeant. Après, au niveau de l'onctuosité, on a simplement à ajouter de la farine, mélanger un tout petit peu d'eau. Vous ajoutez ça à la soupe et puis vous mélangez, voilà, vous mélangez et vous vérifiez l'onctuosité s'il y a besoin de rajouter ou pas. Et c'est à ce moment-là qu'on ajoute soit les cheveux d'ange, soit le langue d'oiseau. Voilà, vous ajoutez ce que vous voulez, mais à ce moment-là. دروك كي رحينا الحريره تاعنا رانا نشوفوا هنايا كيش تجي خاصها تجي ليكيد. دروك نزيدوا الفرينه تاعنا، نزيدوا شويه فرينه. اللي تبغي تزيد شويه شوربه ولا راس لسان طير ولا حاجه تزيد. ونزيدوا القزبر معدنوس. شويه قزبر. Ça manquait un peu de sel, alors j'en rajoute un peu de carvi à la fin, toujours. شويه كرويه في التالي. Mais là pour la farine, moi je pense pas que je vais ajouter cette fois-ci parce qu'elle m'a l'air suffisamment onctueuse. بالنسبه للفرينه نتوما واش تبان لكم؟ الا كانت لا تكستور تاعها تعجبكم كيما هكا خليوها هاك. تبغي شويه تعقدوها زيدوا لها شويه. الا كانت عاقده بزاف درتوا الفرينه وكتعاقده بزاف نقدروا نزيدوا الماء. شويه الماء. نزيدوا شويه الماء باش نجريوها. Voilà, moi je pense que je vais la laisser comme ça. نزيدوا لها نعاود نردوا لها اللحم. ردوا لها اللحم تاعها. ردوا اللحم. فوالا خليوها طيب على هواها. نقصوا لها خليوها طيب على هواها. واحد شويه واحد شويه برك. ولا يقدروا يغلبوها دروك كي يبقى واحد 10 دقائق للاذان يطلقوها تحمى منها اكزاكتومون. سي بون. بعد ما قلعنا السوبالان تاعنا دوك يبقى شويه ماء. الا بقى لكم الماء استعملوا هذيك الصفايه تاعكم. استعملوا صفايه باش ينقلع الماء. دروك نزيدوا الزيتون. Ouais, donc là on a retiré le sopalin et si vous voulez vraiment obtenir une viande bien sec, enfin bien essorée, il faut juste utiliser une passoire, comme ça vous récupérez l'eau tout en bas et vous allez avoir une viande sans eau. اصبر معدنوس. معدنوس نستعملوا نزيدوا عليه المعدنوس. نخلطوا نزيدوا الفرماج تاعنا. شحال نحبوا؟ ديروا نخلطوا. شحال زعما؟ Je dirais واحد 7 à peu près. Après là, bien sûr, on peut diviser la quantité. Hein. Moi, j'ai mis 400 grammes. Il faut bien diviser les quantités. Hein. هذا المقادير تاع اللحم وشحال فرد في الدار. C'est bon, tu te laisses mélanger. Tu peux utiliser si tu veux une fourchette. Ça sera plus facile, je pense. معليش تاع هذه بصاكرينهم وديهم. Alors voilà ce que ça donne. On va pouvoir passer au façonnage des briques.
لا صبري غير بالسياس نعلمك كيفاش ديري. اه وي ديري في الوسط هكا غير بالسياس باش ما تقطعيليش الورقه تاع الديك. Donc j'en ai mis au milieu, je rabats les deux côtés comme ça. Après on peut s'aider d'un poids pour pas que la brique se lève si on a besoin. Voilà, et ensuite je commence à plier, à rouler. زيرش عليها هكا بالسياس. Voilà. قلت لك تبلعيها. Je la laisse comme ça et quand je la mets sur la poêle, je la mets sur ce côté-là et ça va tenir. Voilà, on passe à la suivante. هي باش ما تنحلش خصنا هاد التالي تاعها، هاد العفسه هي اللي نديروها الاولى في لابوال، هي اللي نديروها الاولى في المقله تاعها. فوالا توجور نديرو في الوسط، نديرو كاع تحت، نبلعو الطرفين ومن بعد ديري قرعه الزيت. Oh, ça va, c'était vraiment pour montrer l'astuce. ومن بعد Voilà, on tient منا bien. ونديو Hop, حتى hop, لتالي. hop, hop. Et la partie au niveau de l'ouverture, en dessous, moi, je vais faire une autre forme juste pour vous montrer. نديرو عفسه واحده اخرى، تقنيه اخرى. Voilà, voilà. J'en ai mis en bas, je plie les deux côtés. Donc à ce moment-là, on a vraiment besoin d'un poids ici, sinon ça va être compliqué. Donc la pointe, hop, comme ça. Donc on a un triangle ici. Ensuite, de l'autre côté, donc on obtient un triangle toujours. Ainsi de suite. هاكا نبلعو Hop. كيما الساموسه Ouais, c'est ça, exactement. ولا Et on السامسه continue. ولا السامسه. Ouais, ça me Ça, va, ça. ouais. Et ensuite, donc ce qui me reste là, donc ce que je fais, alors ce qui me reste, je fais ça. Et ensuite, je viens le rentrer à l'intérieur. Voilà. Et on obtient un joli triangle. بعد ما وجدنا البوراك تاعنا نرفدو مقله نديرو فيها الزيت يسخن، الزيت نكثرو شويه باش البوراك تاعنا يجي محمر مليح، ومن بعد نحط البوراك تاعي يطيب، وكي نحط لي سيجار تاوعي نحطهم على الجهه اللي محلوله باش ما ينحلوليش في المقله. الجهه اللي محلوله خصها تجي من التحت. كي تشوفوا المقله تاعكم بدات تنشف من الزيت، خصكم تزيدوا لها الزيت، خاطرش لو كان تخليوها تنشف غادي البوراك تاعكم ينحرق ما يجيش دوغي. فوالا غادي ينحرق لكم. انا كل ما نشوف باللي الزيت نقص لي نبقى نزيد شويه. فوالا كيما راكم تشوفوا، شوفوا اللون تاعهم كيش يجيو فريمون بيان دوغي، يجيو شابين بزاف. الوغ الا بغيتوهم يجيو كيما هكا دوغي الفو تكثروا شويه الزيت. فوالا ما ديروش غير شويه، خاطرش لو كان ديروا شويه ما غاديش يجيو لا كولور تاعهم ما تجيش شابه. دروكي كملنا البوراك غادي نوجدوا السلطه تاع الروز. هنايا في هاد لو بول راني دايره المايونيز والطون. غادي ندير الروز، غادي نقلبه في هاد لو بول. الروز راني قطرته مليح، خصكم تقطروه مليح ما تخليوش كاع فيه الماء. من بعد كي ندير الروز غادي نزيد شويه تاع فلفل الكحل، الملح غادي حتى تذوقوا وتشوفوا، بس كان الملح راني درته ديجا في الماء كي طيبت الروز تاعي. دونك حتى كي نخلط كلش نذوق ونشوف الا خص نزيد شويه. من بعد باش ندير لا بريزونطاسيون تاع السلطه تاعي نرفدت هاد المول تاع السيليكون، جاتني لا فورم شابه، قلت نبدلو شويه نديرو كيما هكا، نديرو هكا طاحت كبيره. بصح الا ما عندكمش واحد كبير كيما هكا وعندكم صغيورين ديروا وحدينا صغيورين، معليش ما فيها والو، كل واحد يدير لابارت تاعه. الا ما عندكمش كاع لي مول لا صغار لا كبار ديروا غير في غرفيه تاع حريره نورمال، ديروا فيها وعاودوا قلبوها، دوك تشوفوا تجيكم شابه بزاف. الا خفتوا الروز تاعكم يلصق لكم في الغرفيه تاع الزاج ديروا لها هذاك بابي سيلوفان، فوالا ديروها مليح من الداخل، فرشوا كاع هذاك البلاستيك وعمروها بالروز باش هكا كي تقلبوا الغرفيه تاعكم تجيكم سهله باش تقلبوا السلطه في الطبسي. فوالا ها هي السلطه تاعي. دروك غادي برك نزينها شويه، غادي ندير شويه تاع الحشيش ولي طوماط سوريز. فوالا نتوما ديروا كشما بغيتو، غادي لا ديكوراسيون تبقى لكم عليكم نتوما. تقدروا ديروا البيض فايد، زيتون الكحل، تقدروا ديروا فروماج غابي، اي حاجه اللي تكون عندكم. فوالا هنايا راني وجدت لا طابل، درت فريمون الطابل حاجه تري سامبل، درت لي كولور نوار اي بلون. فوالا هذا هو. دروك غادي نقسم لكم حبه تاع بوراك باش تشوفوا كيش جاتنا من الداخل. الوغ فريمون البنه تاع هاد البوراك تجي تهبل، ننصحكم البنات ديروها ما غاديش تندموا عليها. فوالا هذا هو. المهم رانا لحقنا لا فان لا فيديو، نتمنى تكون عجبتكم. الا عجبتكم كالعاده ديروا لي لايك لي كومونتير ولي بارطاج، ونقول لكم فيديو جايه ان شاء الله. باي باي.